नमस्सर्वेभ्यः लघुसिद्धान्तकौमुद्याः अभ्यासचर्चावर्गे सर्वेषां स्वागतम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धाङ्गुण्यां करोम्यहम् पाणिनीय प्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। केचन अभ्यासाः सन्ति। सन्धिः सन्ध्याभावं वा समर्थ्यत। 8 के वक्तुमिच्छन्ति हस्तमूलयन्तु। उमा भगिनी उमा भगिनी उमा भगिनी कैन यू हियर मी? आं भगिनी श्रूयते वा? श्रूयते वा? श्रूयते। I can hear श्रूयते? Yes ma'am. भानु इति ओत् इति संज्ञासूत्रम् अस्ति। सूत्रार्थम् ओदान्तो निपातः प्रगृह्य स्यात्। नो इति चादिगणस्य ओदान्तः निपातः। यदा निपातः ओकारः भवति प्रगृह्यः भवति। अनन्तरं प्लुत प्रगृह्य अचिनित्यम् इति विधिसूत्रेण प्रकृतिभावः सन्धिः न भवति। भानो इति। परन्तु just 1 second. श्रूयते वा? भानो इति it is sambuddhi. Bhano is the sambuddhi sambodhana prathama. It is not it is not a single ach okara. So if it is if it is no, then it is we can say it is ekas nipata and it is okaranta. But bhano is one word and it is sambuddhi. That okara is of the bhanu okara sambuddhi द्विवचने एकवचनं सम्बोधनायाम् एकवचने प्रथम एकवचने अस्तु. So what do we get? अस्तु भगिनि. So what is the sutra that applies here? सम्बुद्धो शकल्यस्तेन वा वनार्षेत्. सम्बुद्धौ शाकल्यस्य एतावनार्षे. सम्बुद्धौ शाकल्यस्य एतावनार्षे इत्यनेन प्रगृह्य संज्ञा भवति. Then the usual vidhi sutra is कृत प्रगृह्य अचिनित्यम् प्रकृति भावः भवति. अपर एतत्तु भानो इति. Okay, so it is भानो इति. Yeah, if it gets pragriya samya, then it is bhano iti or bhano iti. Bhanaviti, that's also bhano iti अभावत्वेन एकोयवायवः भानविति इति भवति. भानविति and usual लोपशाकल्यस्य भान इति. भान इति. So there are 3 forms. One is bhano iti. So if it gets pragriya samya, then Bhano Bhanaviti, Bhana iti. Then Bhanaviti and Bhana iti. अस्तु. गणपति महोदय. गणपति स्वामी महोदय. नमस्ते भगिनी. अत्र शमु प्लस अस्तु प्लस इति अस्ति. अत्र उञः इति प्रगृह्य उकारस्य प्रगृह्य संज्ञा भवति. मया उञो वो वा इत्यनेन मया उञो वो वा
मया उञो ओवा इत्यनेन तदनन्तरं प्लुत प्रगृह्य संज्ञा इत्यनेन सूत्रेण by that sutra maya unyo ova, what happens? प्रगृह्य संज्ञा भवति That doesn't give that sutra doesn't give pragritya samya. That gives vakara adesha optionally for uy. That here in the shamu, that ukara, for that ukara it gives the, here the shamu, it is unya. That it is of course it is that nipata, that unya is a nipata. For the u gives the optional vakara. Okay, that's what that sutra says. अस्तु अपि च उकारस्य प्रगृह्य संज्ञा भवति खलु yes, निपातः अस्तु इत्यनेन शमुवस्तु तदनन्तरम् अस्तु प्लस् तत्र शमु अस्तु प्लस् इति इत्यनेन तत्र यण् सन्धि अपि भवति खलु शमुवस्त्विति एकरूपं. So that if we get the vakara is optional. The vakara adesha pakshe we get shamvastu, shamu plus astu, shamvastu plus iti, shamvastviti iti bhavati. परस्मिन् पक्षे किं भवति यदा उकारः निपात संज्ञा इति स्वीकुर्मः तदा किं भवति तत्र शमु प्रकृतिभाव अस्ति भवति तत्र शमु एकाच् निपात आम् तत्र शमु अस्त्विति शमु प्रकृतिभावः अस्त्विति उभयोरपि यण् सन्ति भवति खलु पक्षद्वयमस्ति एकं यदा मय उयो ओ वा इत्यनेन उकारस्य वकारादेशः विकल्पेन भवति शंवस्तु इति भवति शंवस्तु प्लस् इति शंवस्त्विति इति भवति तदभावे उकारः अत्र शमु इत्यत्र शम् उ तद् ऊञ् अस्ति इट् इस् एकाच् निपात सो निपात एकाजनाङ् इत्यनेन प्रगृह्य संज्ञा देन् by pluta pragrihya achinityam get prakriti bhava shamu astu plus iti eco energy it happens and shamvastviti. अस्तु अवगतं धन्यवादः. नमस्ते भगिनी, श्रूयते वा? नमस्ते भगिनी. नमस्ते भगिनी. हेलो, श्रूयते वा? महालक्ष्मी आं श्रूयते. अहो आश्चर्यम्. ओच्छादिगणे ओदन्ताः निपाताः प्रगृह्याः अतः कृतप्रगृह्य आचिनित्यम् इति सूत्रेण अहो आश्चर्यम् इति भवति. समीचीनं. प्रकृतिभावः भवति. प्रकृतिभावः सन्धि कृतप्रगृह्य आचिनित्यम् इत्यनेन प्रकृतिभावः. दिस् अहो इस् ओकारान्त निपात.
So aho is aho आश्चर्यं. सन्धिः न भवति. धन्यवादः. मैथिली भगिनी. नमस्ते भगिनी. अग्नि अत्र अग्नि द्विवचनम् अस्ति, अतः ईदुदे द्विवचनं प्रगृह्यम् इति सूत्रेण प्रगृह्य संज्ञा भवति. प्लुत प्रगृह्य अचिनित्यम् इति सूत्रेण अग्नि अत्र अन्तिमरूपम् एव भवति. ईदुदे द्विवचनं प्रगृह्यम् इत्यनेन अग्नि इति यस्य प्रगृह्य संज्ञा प्लुत प्रगृह्य अचिनित्यम्. प्रकृतिभावः अग्नि अत्र सन्धिः न भवति. धन्यवादः. प्रवीणा भगिनी. नमस्ते. आगच्छति आ इच्छति एच्छति आद्गुणः इति सूत्रेण अवननान्तात् अचि परे पूर्वपर्वयोः एकादेशे गुणः भवति. स्थाने अन्तरतमः प्रयुज्य आ प्लस ई इज इक्वल टू ए आदेशः भवति. समीचीनम्. आद्गुणः इत्यनेन एकारादेशः पूर्वपर्योः गुणः. इट् इस् स्थानेन्तरतमः वै स्थानेन्तरतमः इट् एकारादेशः एच्छति. धन्यवादः. धन्यवादः. रामनाथन महोदय. प्र प्लस एति प्र is उपसर्गम ending with a plus एति पररूप संधि भवति. So प्रेति is the final form. Preti. But yes, but we have eighth too, right? Oh. So that is eighth too is apavada to pararupa. Oh. So because the yengi pararupam, it says akara varnanta upasargat ing adav dhato pare. But just by the mentioning of eti edhat, we have a special sutra for that, which means this is apavada. We can remember it like. Okay. Dhanyawad. See, by eti edhat yutsu ityanena vriddhihi bhavati praiti. The plus eti praiti. विजयलक्ष्मी भगिनी. विजयलक्ष्मी भगिनी. नमस्ते भगिनी. योगः अग्ने अत्र इति निपात एका जनाङ् इति वा भगिनी? निपात एका जनाङ् इत्यनेन इत्यस्य प्रगृह्य संज्ञा भवति. But if it is there are two types of there is one is nyit and one is anyit. अत्र तु ङित् इत्यस्य अर्थः एतत् ङित् वा? So ईषदर्थे मर्यादा अभिविधि. So it is, I think it is still I'm not sure, but it is either maryada or abhividhi. This from Agni or till that
till the until something till the Agni. Okay. Tarhi Maryada or Abhividhi, it is Nit. Tarhi atra sandhi bhavati. It is not Nipata. So Nipata eka jana. Ekas Nipata, especially Akara, if it is Anang, not, if it is not Nit, then it will get Nipata Samya. But this is Nit. So no Nipata, no Pragrihya Samya, no Prakriti Bhava. Then in that level, let's say this. So Sandhi Bhavati. Agneti. Sutram Akasavarne dirghah. So Akasavarne dirghah ityanena Sandhi dirghah bhavati Agnehi. Uma Bhagini. Uma Bhagini. You have to unmute yourself. श्रूयते वा? Yes. हरे इति संबोधन प्रथमविभक्तिः एकवचन, परन्तु ओकारः न। सम्बुद्धौ शकलस्य तत् सूत्रं न कर्तुं न शक्यते, परन्तु एचोयवायावः इति अयादेशः भवति। हर इति लोपशाकल्यस्य इति सूत्रेण हर इति समीचीनम्। एचोयवायवः इत्यनेन हर इति लोपपक्षे हर इति। अग्रिमोऽपि भवती वदतु। अग्रिमः ये हि हरे ये हि हरे इति प्लुत प्रगृह्य अचिनित्यम् इति सूत्रेण प्रगृह्य संज्ञा निमित्तः प्रकृतिभावः। समीचीनं। प्लुत इति हरे प्लुत प्रगृह्य इत्यनेन प्रकृतिभावः भवति। एहि हरे इति सन्धिः न भवति। धन्यवादः। गणपति महोदय। अतो अयम् अत्र अतो इति चादिगणे अस्ति। अत्र ओत् इत्यनेन सूत्रेण प्रगृह्य संज्ञा प्राप्नोति, अथवा अत्र तदनन्तरं प्लुतप्रगृह्य अचिनित्यम् इत्यनेन प्रकृतिभावः भवति इत्यनेन सन्धेः अभावः भवति। अतो अयम् इति पृथक् पृथक् पदमेव। अतो अयं समीचीनं। तत्र ओकारः ओकारान्त निपातः। So ओत् इत्यनेन प्रकृत्य संज्ञा प्लुतप्रगृह्य अचिनित्यम्। You get प्रकृतिभाव अथो अयं सन्धिः न भवति। So I just wanted to tell. अत्र मम प्रश्नः एकः अस्ति। पूर्वस्मिन् हरे इति तत्र किमर्थं सम्बुद्धौ साकल्यस्य इत्यनेन प्राप्तिर्नास्ति इति न अवगच्छामि। सम्बुद्धौ साकल्यस्य एतावनार्षे it has to be, there are two conditions. It has to be sambodhana pratama and it has to be, the ending has to be okaranta. Okay, here it is the previous one. अत्र सम्बुद्धौ साकल्यस्य तत्र कुत्र ओकारान्तः इति भवेत् इति नियमः अस्ति। सम्बुद्धौ साकल्यस्य that I have to check, will confirm it with Soumya Bhagini. But the condition is there, the niyama is there. Sorry. The niyama is there that it has to be okaranta. Sambodhana pratama, okaranta sambodhana pratama. Okay, it has to be okaranta. Where it comes from, I am not sure. We'll not sure.
आ इच्छति तत्रापि मम भ्रमः अस्ति अत्र किमर्थम् आ इति तत् अङ्गित् किलो अङ्गित् किम् आ प्लस् इच्छति it is neat because Ishadarthe we have if we remember that Karika it will be helpful. Ishadarthe Kriya Yogi. So Ichchati is Kriya, right? So Ishadarthe Kriya Yogi Maryada Abhividyoho Etamatam Nitam Vidya. So these four it is neat. So Ishadarthe Kriya Maryada Abhividya. For these four it is neat. But this is not. Yeah. If it is neat, then there is no, it is not nipata. That is ekas nipata. Nipata, what is the sutra? Nipata ekaj ananga. Ekaj ananga. Okay. But that is not nit. Anang means what? Nakara ang na bhavet iti. So, not nit. Okay. But here it is nit. So there is no nipata. No nipata samya, and henceforth there is no pragrihya samya. अत्रापि नित्यैव यथा आ अग्नेः एव परन्तु अस्तु those four nishadarthe kriyayoge maryada abhividhi, for those four it is nit. Okay, so henceforth it is not nipata. No, so it does not get the nipata samya, and it doesn't get pragrihya samya also. Okay. Okay, धन्यवादः. तो आपको can you tell this also more than jano plus ayam? You can tell this. जनो अयम् अत्र जनो इति पदम् अयम् इत्यपि पदं जनोऽयम् अत्र पूर्वरूपसन्धेः प्राप्तिः भवति एङ् पदान्तादिति इत्यनेन जनोऽयम् इति अन्तिमरूपम्. एङ् पदान्तादिति इत्यनेन पूर्वरूपं भवति जनोऽयम्. धन्यवादः. महालक्ष्मी भगिनी. ईशः श्रूयते वा भगिनि? श्रूयते. निपात एका जनाङ्ग इत्यनेन एका ई प्रकृत्या भवति, कृतप्रकृत्या अचिनित्यम् इत्यनेन ईशः इति भवति, प्रकृतिभावः भवति. एकः सन्देहः अस्ति. Yeah. So I'll just show it and then I'll come to it. So nipata eka janang ityanena it is ekas nipata and anang. So it gets nipata samya and krita pragrihya achinityam ityanena prakriti bhavah bhavati no santi. So ishaha. What's the doubt? अरे इति दूरात् दूते च प्लुतः भवति, एकारान्तं प्लुतः भवति, अतः अरे इति भवति किल प्रकृतिभावः. All sambuddhi need not be pluta. Suppose we say hare iti, so it can be just the dirgha. If it is durad, if it happens to be, we happen to call somebody from a distance, then it gets the pluta samya. Okay, so the thing is, or the sambuddhi sambuddhi चेत् प्लुतः भवेत् और दूरात् आह्वानं भवेत् इति नियमः नास्ति. सम्बुद्धो नास्ति भगिनि, दूरात् दूते च प्लुतः भवति इति.
one second, we'll come to that. This one you're asking? अरे इति previous one. Okay. एकारान्तम् अस्ति अरे इति सम्बोधन पृथक्प्रज्ञा अरे सन्धिः भवति इति एचोयवायवः इति सूत्रेण अन्य प्रकृतिभावः अपि भवति वा? तदेव वदामि. हरे इस् सम्बोधन प्रथमा. Okay. All sambodhana pratama need not get the pluta samya. Okay. If we are calling out somebody from a distance or somebody who is at a distance, then we get pluta samya, then prakriti bhavah bhavati. यदि कोऽपि समीपे अस्ति तदा वयम् आह्वयामः तदा प्लुत संज्ञा न भवति. अवगतम्? धन्यवादः. क्लियर् न? Okay. So the next अभ्यासः फाइनल अभ्यासः अस्ति. मैथिली भगिनी. नदी प्लस् एति. भगिनी नदी योगः एति. अत्र इको सवर्णे शाकल्यस्य ह्रस्वश्च इति सूत्रेण नदी एति भवति. ह्रस्व इकारः प्रकृतिभावः तदनन्तरं भवति. अथवा इको यणचि इति सूत्रेण नद्येति इति रूपम् अन्तिमरूपं भवति. समीचीनं. सो इको सवर्णे शाकल्यस्य ह्रस्वश्च इत्यनेन पदान्त इकारस्य ह्रस्वः भवति. तदनन्तरं प्रकृतिभावः. सो नदी ह्रस्वः नदी एति. तदभावे इकोणचि सामान्यं इकोणचि इत्यनेन यणादेशः भवति नद्येति. सो टू फॉर्म्स नदी एति और नद्येति. The other one also you can say भगिनी. मैथिली भगिनी. आं भगिनी. पितृ ऋणम्. अत्र ऋत्यकः इति सूत्रेण प्रकृतिभावः भवति. पितृ ऋणम् अथवा अकसवर्णे दीर्घः इति सूत्रेण दीर्घऋकारः भवति. पितॄणं भवति. समीचीनं. So actually the rule is hrasvaha and then followed by prakriti bhava. Here it's already hrasva is there. So no further. ऋत्यकः इति सूत्रेण प्रकृति भावः भवति. पितृ ऋणम् तदभावे नाम अपरस्मिन् पक्षे तसवर्णे दीर्घः इत्यनेन दीर्घः भवति. So पितृऋणम् and the other one is पितॄणम्. Okay. धन्यवादः. सरिता भगिनी. श्रूयते वा? श्रूयते. साधु इमौ अत्र एतुदे द्विवचनौ सूत्रेण प्रगृह्य संज्ञा भवति. साधु इति द्विवचनं भवति. तत्र सन्धिः कृतप्रगृह्य प्रकृतिभाव इति सूत्रेण साधु इमौ कृतप्रगृह्य अचिनित्यं. तत् सूत्रं. कृतप्रगृह्य अचिनित्यं. समीचीनं. So the sadhu is dvivachanam. Sedude dvivachanam pragrihyam and कृतप्रगृह्य अचिनित्यम् इत्यनेन प्रकृति भावः भवति. साधु इमौ. सन्धिः न भवति.
Can tell the next one also, Sarita Bhagini. प्रयत्नं करोमि सुधी उपास्य तत्र यण् सन्धेः सुद्युपास्य भवति अनन्तरम् अनचि च सूत्रेण धकारस्य द्वित्वं भवति सुद्धिपास्य परन्तु अनन्तरं झलां झषि सूत्रेण धकारस्य धकारः भवति सुद्ध उपास्य इति सुद्युपास्य समीचीनं। तो लिकोनसि इत्यनेन जनादेशः सुद्युपास्यः अनचित इत्यनेन धकारस्य द्वित्वं पुनः झलां जस्य इत्यनेन धकारस्य जष्ट्वं भवति सुद्युपास्यः। So this द्वित्व is विकल्प, so द्वित्व भावे सुद्युपास्यः इत्येव सुद्युपास्यः। और once the द्वित्व is done, then the jastvam is compulsory and we have sudyupasya. समीचीनं भगिनि, धन्यवादः। विजयलक्ष्मी भगिनी। पुरुष ऋषभः अत्र ऋत्यकः इत्यनेन पुरुष ऋषभः इत्येव तिष्ठति, सन्धि न भवति, प्रकृतिभावः। अनन्तरं पुरुषर्षभः इति आद्गुणः इति सूत्रेण समीचीनं। ऋत्यकः इत्यनेन पदान्त अकारस्य ह्रस्व ऋकारे परे ह्रस्वः फॉलोड बाय प्रकृतिभाव। तो पुरुष ऋषभः तदभावे आद्गुणः इत्यनेन गुणः भवति पुरुषर्षभः। तो पुरुष ऋषभः and पुरुषर्षभः। धन्यवादः। You can say the next one also. साक्षी आत्मा। साक्षी आत्मा अत्र क्ष इत्यस्य ह्रस्व इकारः इको असवर्णे शाकल्यस्य ह्रस्वश्च इति सूत्रेण भवति। अनन्तरं एकम् अस्ति खलु, तद् विस्मृतवती, तद् ह्रस्वं कृत्वा सन्धि न भवति। The same sutra says ह्रस्व and प्रकृति भाव। हाँ, ह्रस्व and प्रकृति भाव। अनन्तरं साक्ष्यात्मा इति इको यणचि इति सूत्रेण इकारस्य तो सवर्णे साकल्यस्य ह्रस्वश्च इत्यनेन पदान्तकारस्य अत्र ईकारः अस्ति, तस्य ह्रस्वः भवति, ह्रस्वसमुचितः प्रकृतिभावः। तो ह्रस्व and followed by तन्निमित्तकः प्रकृतिभावः भवति साक्षी आत्मा। Then इको एनचि, the next other option, the form is साक्षी इको एनचि इत्यनेन साक्ष्यात्मा। साक्षी आत्मा and साक्ष्यात्मा। साक्ष्यात्मा। धन्यवादः। उमा भगिनी। श्रूयते वा भगिनि? या गुरु आज्ञा इको एणचि इत्यनेन उकारस्य स्थाने अचिपरे वकारादेशः गुर्वाज्ञा। तावदेव इको एणचि इत्यनेन उकारस्य वकारादेशः गुर्वाज्ञा। अमी अश्वाः प्लुत प्रगृह्य अचिनित्यम् इत्यनेन अमी शब्दः अकारे परे प्रकृत्या भवति। अदसोमात् इत्यनेन अमी इत्यस्य प्रगृह्यसंज्ञा। अमी अश्वाः सन्धिः न भवति। सन्धिः न भवति। प्लुत प्रगृह्य अचिनित्यं, the प्रगृह्य संज्ञा is by अदसोमात्। तो अमी अश्वाः सन्धिः न भवति। धन्यवादः। धन्यवादः।
गणपति महोदय अत्र असौ आदित्यः इति अस्ति। अत्र एचोयवायावः इत्यनेन सूत्रेण औकारस्य आवादेशः भवति। अतः असावादित्यः इति अन्तिमरूपं भवति। अन्यत् किमपि उत्तरं नास्ति इति चिन्तयामि तत्र रूपम्। तावदेव लोपशाकल्यस्य आम् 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 लोपशाकल्यस्य अपि अत्र भवति। असा आदित्यः इति खलु लोपशाकल्यस्य अनन्तरं। समीचीनं। एचोयवायावः इत्यनेन आवादेशः असावादित्यः। Optionally we get lopah asa aditya, asawaditya and asa aditya. Then say next one also raja plus rishi. Raja plus rishi atra adgunah ityanena rajarshiः भवति। अनन्तरं द्वितीय रूपं ऋत्यकः इत्यनेन राजा ऋषिः इति सन्देहे अभावः तत्र खलु। प्रकृतिभावः, but before प्रकृतिभाव what happens? अत्र ह्रस्वरूपं भवति किं? ह्रस्वः भवति राज ऋषिः इति वा? समीचीनं। ऋत्यकः इत्यनेन पदान्त अतः ह्रस्वः and followed by प्रकृतिभाव. So राजऋषिः and the other one is adgunah इत्यनेन राजर्षिः and राजर्षिः. अस्तु, धन्यवादः। महालक्ष्मी भगिनी to unmute yourself. Maithili Bhagini? Okay, Mahalakshmi Bhagini, I can hear you. Yeah. नो इदं सन्धिः भवति एचोयवायवः इत्यनेन ओकारस्य स्थाने औ आदेशः भवति। नविदं लोपशाकल्यस्य इत्यनेन न इदम् इति भवति। No is nipata, right? Okaranta nipata. ओकारान्तं सम्बुद्धौ शाकल्यस्य एतावनाशयः। No. Nipata. This okaranta nipata. So oath. Oath is pragrihya samya. Okay. Then plata pragrihya achinitya mityanena prakriti bhava. Okay. So no. This is a nipata. Okaranta nipata. So no idam. No idam ityeva bhavati. No idam ityeva. Sandhihi na bhavati. Next one also you can say nahi plus asti. इको एणचि इत्यनेन इकारस्य स्थाने यकारादेशः भवति। नाहि अस्ति इति। लोपशाकल्यस्य इति। अन्यस्मिन् पक्षे इको एणचि यकारादेशः भवति, अपरस्मिन् पक्षे किं भवति? विकल्पेन न जानामि। प्रकृतिभावः। इको सवर्णे शाकल्यस्य ह्रस्वश्च इत्यनेन पदान्त इकारस्य ह्रस्वः प्रकृतिभावः भवति। ओके, सो नहि अस्ति प्रकृतिभावः नहि अस्ति and yan sandhi is the so yan इको एणचि इत्यनेन यकारादेशः नहि अस्ति. So नहि अस्ति and नहि अस्ति both. धन्यवादः।
This is because padanta ik. Okay. So here dvitvam, you have to say the dvitvam, the sutra and what happens. Maithili Bhagini. आं भगिनि कर्ता अचोरहाभ्यां द्वे इति सूत्रेण इत् अस्ति अत्र तकारस्य द्वित्वं भवति अतः अन्तिमरूपं कर्ता कर्ता तकारस्य अचोरहाभ्यां द्वे इत्यनेन रेफात् परस्य तकारस्य द्वित्वं भवति. कर्ता. It's difficult to pronounce. कर्ता. Next one. कर्म अत्र रेफात् अनन्तरं मकारस्य द्वित्वं भवति अचोरहाभ्यां द्वे इति सूत्रेण अन्तिमरूपं कर्म कर्म अचोरहाभ्यां द्वे इत्यनेन रेफात् परस्य मकारस्य द्वित्वं कर्म. धन्यवादः. धन्यवादः. प्रवीणा भगिनी. प्रवीणा भगिनी, unmute yourself. I can hear you. पुत्रः अत्र अनचि च इति सूत्रेण उ अच अस्ति त यर वर्णः अस्ति र इति अनच् अनच् अस्ति इति उक्ते तस्य द्वित्वं भवति. तकारस्य द्वित्वं भवति. पुत्रः. समीचीनम्. अनचित इत्यनेन उकारात् परस्य तकारस्य द्वित्वं भवति. पुत्रः. नेक्स्ट वन आल्सो यू कैन से वर्त्मा. वर्त्मा अत्र अचोरहाभ्यां द्वे यरः अनुवृत्ति अस्ति. अचोरहाभ्यां द्वे यरः अनुवृत्ति अस्ति. अतः अच अस्ति, र रेफ अस्ति और त यर वर्ण अस्ति इति उक्ते त वर्णस्य द्वित्वं भवति. वर्त्मा. वर्त्मा. अचोरहाभ्यां द्वे इत्यनेन रेफात् परः कः वर्णः अस्ति? तकारः अस्ति. तकारस्य द्वित्वं वर्त्मा. धन्यवादः. धन्यवादः. सरिता भगिनी. साध्वी. खलु श्रूयते भगिनि? यस्. या. साध्वी अत्र स अधिक आ अधिक ध अधिक व अधिक इ तत्र अनचि च सूत्रेण अचि परस्य यरः स्थाने अचि परस्य यरस्थाने अनचि परे अचः परस्य यरः स्थाने अनचि परे द्वित्वं भवति. तत्र ध ध इति भवति, परन्तु ध ध इति अस्ति चेत् जलां जषि सूत्रस्य सूत्रः सर्वदा भवति. तत्र वा नास्ति, विकल्पेन नास्ति. तत्र स आ द ध व इ इति भवति, दीर्घ इ. तत्र साध्वी इति भवति. समीचीनम्. अनचित इत्यनेन धकारस्य द्वित्वं भवति. Once that is done, then dhalam jashi इत्यनेन प्रथम धकारस्य जष्त्वं भवति. साध्वी.
of course, I mean the vikalpa Dvitva is only being asked. This Anasita is optional. Just to remind, it's optional. धन्यवादः. You can say the next one also. कार्तिकः. प्रयत्नं कुर्मः करोमि. अत्र क अधिक आ र त अनन्तरं क अस्ति. अचोरहाभ्यां द्वे अच परस्य र अथवा हकार योः अनन्तरं यदि अच अस्ति तत्र अच परस्य रेफहकाराभ्यां परस्य यरः. यरः. अच परस्य रकार हकाराभ्यां परतः यरस्य स्थाने परः यरस्य स्थाने द्वित्वं भवति. अचोरहाभ्यां द्वे सूत्रेण कार्तिक तत्र तकारस्य द्वित्वं भवति. ओके. सो अचोरहाभ्यां द्वे इत्यनेन तकारस्य रेफात् परस्य तकारस्य द्वित्वं भवति. कार्तिकः. धन्यवादः. विजयलक्ष्मी भगिनी. हाँ भगिनी, वाग्वादः अत्र अनचिच इति द्वित्वं भवति खलु? द्वित्वं भवति. आकारात् परे ग अस्ति, तदनन्तरं यरः अस्ति. गकारस्य द्वित्वं भवति. वाग्वादः इति भवति विकल्पेन. अनचिच इत्यनेन आकारात् परस्य गकारस्य द्वित्वं भवति. वाग्वादः. Next one also you can say पूर्वाह्नः. पूर्वाह्नः अत्र ऊकारात् परे रेफः अस्ति, अनन्तरं वकारः अस्ति. वकारस्य द्वित्वं भवति. अनन्तरं आकारः अस्ति, आकारात् परे हकारः अस्ति, हकारात् परे नकारः अस्ति. नकारस्य अपि द्वित्वं भवति. द्विवारम् अचोरहाभ्यां द्वे इति सूत्रस्य कार्यं भवति. पूर्वाह्नः वकारः द्विवारं, नकारः अपि द्विवारं. So अचोरहाभ्यां द्वे इत्यनेन the same sutra applies in two different places. One is after the repha. One second. So after the repha, the vakarasya dvitvam bhavati and hakarah asti. So a n asti. So by the same sutra, nakarasya api dvitvam bhavati. So vakarasya dvitvam, nakarasya dvitvam. भगिनी, पूर्वं साक्षी आत्मा तत्र भगिनी पाठितवती पदान्त इको ह्रस्वा वा स्यु सवर्णे अचि. तत्र लघु सिद्धान्त कौमुदीम् अस्ति. ह्रस्व विधि सामर्थ्यात् न स्वरसन्धि. तदेव मनसि न आगतं. तदेव ह्रस्व विधि सामर्थ्यात् न स्वरसन्धि. ह्रस्व विधि सामर्थ्य. तावदेव. विधान सामर्थ्यात् और विधि सामर्थ्यभूत. गणपति महोदय. अत्रापि मध्याह्नः अत्र अनचिच इत्यनेन दकारस्य द्वित्वं भवति. तदनन्तरं जलां जषि इत्यनेन दकारस्य दकारादेशः भवति. अनन्तरम् अपि च अत्र आह्नः अपि अस्ति खलु अत्र अन्तिमे. तत्रापि द्वित्वं भवति.
bhavati. But yeah. Achorahabhyam ityanena. But the thing, it's correct. But the order we have to be careful. First, we do the achorahabhyam because that's the in Tripadi Krame. That sutram prathamam. It is 8446. So achorahabhyam dve, and then we do anasita. It is 847. That's the next sutra. And then Jalam Dashtasi is 53. So we have to keep this Tripadi order in mind, and then first we do Achorahabhyam Dve, Anasita, and then Jalam Dashtasi. So Madhyanaha, and Anasita, by Anasita we get Madh Dhakarasya Dvitvam, then Dhakarasya Jashtva. अस्तु तत्र पूर्वं वाग्वादः इत्यस्मिन् पदे अत्र गकारस्य जलां जषि तत्र न प्रवर्तते खलु तत् सूत्रम् अत्र because it's already just is there, so there is no purpose. आम् तदेव आम् अस्तु अवगतम्. Can they the next one also? आम् सह्याद्रिः सह्याद्रिः अत्र अत्र हकारस्य प्राप्तिरस्ति एचो अचोरहाभ्यां परन्तु तत्र हकारस्य नैव द्वित्वं भवति इति खलु हकारस्य रेपस्य अचोरहाभ्यां द्वे हकारात् परस्य यरः that can happen. I mean, that's the sutra. That's what the sutra says. आम् अत्र हकारस्य एव द्वित्वस्य प्रसङ्गः अस्ति खलु सः by achorahabhyam dve. What's the rule? Akara followed by hakara followed by yar. So that after the hakara, that yar, that only gets this. So yakarasya dvitvam bhavati. Yakarasya dvitvam bhavati. Yes. So the two nimittas are there. This one A, like for example, A after B after C. So for example, so A is ach. Okay. So after A, B has to be there. That is ra or ha. Okay. Then after B, C is yar. So that C, I mean that yar gets dvitvam. अस्तु. So सः याद्रिः इति तत्र यकारस्य द्वित्वं भवति. तदनन्तरं किमपि अस्ति? अनन्तरं one more of the possibility is there. द्रिः तत्र किम् अस्ति सः अन्तिमे न वचामि. आकारः अस्ति दकारः अस्ति रेफा अस्ति. अनस्य रूल् इस् देर्. तत्र अद्रिः दकारस्य द्वित्वं भवति. दकारस्य द्वित्वम्. अत्र रूपद्वयम् अस्ति वा? अस्ति. द्वित्वद्वयम् अस्ति. अस्तु. स्थलद्वये द्वित्वं सम्भवितुम् अर्हति. अस्तु धन्यवादः. समीचीनं. अचोरहाभ्यां द्वे इत्यनेन हकारात् परस्य यकारस्य द्वित्वं भवति. And anachita इत्यनेन आकारात् परस्य दकारः, because अचः परस्य रः न तु अनच् आकार दकार followed by रेफा which is anach. So anachita इत्यनेन दकारस्य द्वित्वं भवति. So सह्यात् यकारस्य द्वित्वं दकारस्य द्वित्वं. So अभ्यासः समाप्तः. प्रश्नान् पश्यामः. Agni, in Agni atra.
Ramurthy Mahadevan Mohoday, what is the doubt here? Ramurthy Mohoday. अग्नि अत्र इति प्रश्ने इको असवर्णे शाकल्यस्य ह्रस्वश्च इति सूत्रं सूत्रेण अग्नि अत्र इति ह्रस्वः भवति खलु? No, because wherever there is possibility of pluta pragrishya asinityam, the nitya sutram yatra prasakti asti tatra nityam only applies. Oh. So atra agni iti dvivachanam, idude dvivachanam pragrishya ityanena, it is dvivachanam. So it gets pragrishya samya. And by pluta pragrishya achinityam. So pluta pragrishya achinityam is a compulsory. Nityam is there. It's a compulsory sutra. So prakriti bhava is compulsory. The eco savarne, that doesn't apply. Oh, thank you. Thank you. आ प्लस इच्छति अत्र चादिगणे अस्ति अतः प्रकृतिभावः अपि भवितुमर्हति. That's what we have that karika. So in pradigane we have akara, a is there and ang is also there. There are two a's. One is a and another one is ang, which is with nit, lakara. So for that, the differentiation, there is one karika which is being given. Ishadarthe, kriyayoge, madhyada, abhividyoho. All these four, it is nit. Okay. And the sutra says nipata eka janam. Okay. So if it is anang is nipata. And it gets pragrishya samya. So only if it is anang, then it will get pragrishya samya and prakriti bhava. If it is nit, no nipata, no pragrishya samya, no prakriti bhava. So hence sandhi happens. Okay, so ichhati is kriya yoge. Ishadarthe kriya yoge. Ichhati is a kriya. So it is it does not get nipata samya and no prakriti bhava. Okay, so that's what somebody is given. In Shakalyasya Sambuddho Shakalyasya Etavanashe Oth iti anuvartate. So Oth kara comes from there. Okay. Thank you. Should it be written, if it is a prakriti bhava, it should be written as two words separately, or it can it be written together? Both ways are possible. It can be written together or can be written with two separate words. Both are fine. Yeah. So madhyanah ityatra nakarasya dvitvam antima rupepi bhavati kila. Yes, that combination can also happen. So first, we have the by madhyanah machorahabhyam dve, we get the nakara dvitva, and once we do the bit of the dhakara, that nakara dvitvam can still
follow up there also. Mahalakshmi Bhagini, you have a question? Mahalakshmi Bhagini? शमो अस्तु इति शमो अस्तु उयः निपातः भवति अस्तु इति तिङन्ते न भवति वा अत्रापि मयः अस्ति तकारान्तम् Astu ityatra tat ukara, you are asking about that ukara in astu? तिङन्ते न भवति वा yeah, it is not yeah, it is the different, that ukara is, it belongs to the pratying pratyaya, it is not nipata. Yes, it is not nipata. Whereas the kimu and shamu, that ukara is the nipata, umya. It is umya, not even u, it is it's a nipata, ekach nipata. Whereas in astu, it is a different ukara. Yeah, so in dvitvam, doing dvitvam, we can do both the dvitvams also together in the same word. That's possible. In Rajarshihi Shakarasya Dvitvam Bhavitum Shakyate va? Yes. So wherever that condition applies, in all the cases it is possible. Yeah. Okay. शिवोऽहम् एतस्य अन्यरूपः अपि भवति किम्? शिवः अहम्. Sachidananda Mahodaya, what is the doubt? Anything related to this? Sachidananda Mahodaya? Yeah, my question, ma'am, is that it is Shivo plus Aham. So we put this Avagraha Chinna and write Shivoham. But Shivo plus Aham, would that have this possibility of the thing remaining the same? Like I mean, we had examples with O followed by A. So will that apply here too? It is actually Shivaha, I mean, if you split it, Shivaha plus Aham. Shivaha plus Aham, it becomes Shivoham. Those things we will be learning in the Visarga Sandhi, how that happens and all that. But at some stage it becomes Shivo plus Aham, no? Yes, yes. So at that stage, will this rule that you were discussing? Yeah, in Shivo plus Aham, after that Eng of Padanta Dhati applies and then we get Shivoham. The Eng of Padanta Dhati applies there. Okay. Yes. That is Purva Rupa. Purva Rupa applies. Okay. And then we get Shivoham.
So that is one possibility, but I thought you were showing examples where O followed by A will have some different result. That is, there are like two things. One is if it is Okaranta Nipata, okay, then if it is Okaranta Nipata, then Prakriti Bhava will apply, but this is not Nipata. It's just a Padak Subanta. Okay. And another possibility is if it is Sambuddhi, Sambuddhau Shakala Setavanashi, by that, if it is Okaranta Sambuddhi, then you get Prakriti Bhava. But again, here also this Shivo, it is not a Sambuddhi. It is not Sambuddhi. Correct. It is actually Correct. Shiva's, the Prathama Ekavachana. It is a Prathama Ekavachana. So that none of the things which we have applied in few other cases, that doesn't apply. Yeah, actually my problem is I have not understood this Nipata very well. There was a big list that Madam showed, right? Yeah, yes. That's what. So those were specific, I think, specific, not even words. They were just like some characters and phrases with specific, It like is an Avyaya, right? exhaustive list. It is an exhaustive list which it's not practically possible to know everything. But like when we come across these examples, then we will know about. Okay. It's clear to me. Thank you. Panchanagam Swami. Panchanagam Swaminathan Mahoday. If you wanted to say something. Yes, the comment on the previous caller's question is Shivoham, Shivaha Visarga Sandhi, so it becomes Shivo. My question is, if there is no Avagraha, Samyaji said it is not really, should not be there, but somehow people use it. So Shivoham without Avagraha Chinna, will it still stand for Shivaha plus Aham? Or, yes, if you mentioned if it teaches the Prakriti Bhava, if it teaches the Prakriti Bhava, then all the rules, Nipata rules comes in. But I can't think of a word, Shivo, becoming a Prakriti Bhava, because Shivaha becomes right in the way that it's not Prakriti Bhava. Yes, yes. So it's always Shivaha plus Aham. But put the Avagraha Chinna mainly to say that it is followed by Kara, right? Yeah. So in Shivoham, there is no possibility. There is no possibility of that those two words becoming Prakriti Bhava. Yeah, no possibility. So that's what the previous caller's question is very well taken, because he had a little bit of difficulty understanding the definition of Prakriti Bhava. So Prakriti Bhava is a essential requirement before all the Prakrihyas, everything is applied. Right? Am I right? No, that is Prakriti Bhava comes as a later. If it is Nipata Samya, or if it is first, it has to have the Pragrihya Samya. It has Pragrihya Samya, then it will get Plutha Pragrihya Atinityamityane Prakriti Bhava. So okay, just to summarize it, the Prakriti Bhava is a requirement before you apply the Prakrihya rule. Am I right? Have I understood? I think, sir, that Prakriti Bhava is the result, outcome. It is not a condition. Exactly. Prakriti Bhava is the final status quo which happens after Prakrihya, etc. It is not a precondition. So it is like, the actual operation, the actual function is Plutha Pragrihya Atipaye Prakriti Bhava Nityam Prakritya Bhavati. So Plutha, of course, we know, and Pragrihya. Pragrihya is that the main component. Pragrihya Samya, whatever has Pragrihya Samya, that gets Prakriti Bhava. That's what the actual function. So what is Pragrihya? For that, we have to go, there's like one step down. What is Pragrihya? So we have
idure dvivachanam pradrishyam. Right. We have what are the few samya sutras for pradrishya samya, for pradrishya, and even more nipat. One of the sutras is nipata ekajana. So what is nipata? So then we have few things for nipata. So it is like 2-3 layers. It works in 2-3 layers. So maybe if we like tabulate it, Pragrishya. So what are the sutras for Pragrishya? Bhagini has done it obviously. Right. What are the things for Pragrishya? And one of them is Nipata. So for Nipata, what are the sutras we have? So if we like kind of tabulate it, then it will be clear. Yes, it is. You cannot understand everything in one class, but yes, it is a little bit can be. It's like a mathematical rule, logic, Yeah. where you have to really understand one is required, the other before you apply it. That's a very good question by the previous caller. Wonderful question. Okay, thank you. Dhanyavada. Thank you, sir. तेनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् सूक्ष्मं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। धन्यवादाः।